Gɔaa ɛ nir mal wee kä yɛ, ci lɔcdä tɛth kɛ thiaŋ ɣɔaa mɛn dämandun yäär inɔnɔ. Nir yɛ ki lar yɛ nir mal la yɛ nɛy diaal ti kä participation kä bia Nuäärä luäk di. Mani kɔn kɛn gua̱ni kɔn la pal. Ŋuɛ̈ni ti bo̱o̱r tin ki jiɛc in bo̱o̱r in te ko̱o̱r kɛnɛ jiay ɣöö kɛl tin ci rɔ sacrifice kä bikɛ tëkdiɛn bi kɛn thök kä Nuäärä luar. Kɛl kɛ nɛy diaal te kä social media tin ɣɔr Nuäärä. So yɛn gaat Nuäärä dee lar wee ci lɔcdä tɛth guäthnikun diaal ta̱yɛ thi̱n. Ɛnɔ. So ci lɔcdä tɛth cä ben kä yɛ walɛ kɛ lɛr i̱ com ni ti lan kɛ ben lät yɛ kɛn ta̱a̱ dee kɔr gaŋ yɛ gua̱n tɛɛr. A walɛ cäŋ kä cäŋ a 13. Cäŋ 13 walɛ kä pay 10 ruɔ̱n 2025. Inɔ ɛn ɛ nɛr mal wee kä yɛ ci lɔcdä tɛth. So thank you ji̱ ram i̱ ben wee ci lɔcdä tɛth, ko ji̱n active lɔŋ la ŋual pɛl kä social media, so gɔaa ɛn wee guic kɔn social media ko jɛn gua̱ri kä da̱ŋ. Ɛn ta̱a̱ agenda da̱ŋ diɔ̱k ti go̱o̱r wä bä lat yɛ. Inɔ. Generally ci mɛn ŋäc kɔn ɛn wä la kɔn com rɔ com ni ret kɛ gua̱th diaal. La ɛn ta̱a̱ kɛ com kiɛ agenda da̱ŋ diɔ̱k ti bä ka̱m ya agenda kɛl. Tëëkɛ com mi go̱o̱r ɔ bä lar nɛy tin te kä social media tin ca li ji̱ käny guäthnikiɛn da̱ŋ diɔ̱k diaal. Gaa-jaak, Gaa-jiök, kä Gaa-gua̱a̱ŋ, kä guriɛn gua̱a̱ŋ. Bä yɛ lar riɛt kɛn mi bia com. Riɛt rɛwdɛ ba mi wä Nuäär ŋuan kɛɛliw bä ben gut kɛ mi la kɔɔt naŋ jɔkɔ. Mi dɔ̱k guic ja̱a̱ŋ mi lät ja̱a̱ŋ mi la kɔɔt nyɔk la luk nyɔk ti jɔk luk Gat Macar kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw kɛ kɔn kɛ ya̱a̱ cɛ kɛ kɛɛl. Inɔ. Mi kuayɛ tok ɛn ala duŋ ji̱ käny mɛ. So ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ man Nuäär diaal ti bi min ta̱a̱ is a gat kui̱ ruac tëë thi̱n. Kɛ nyimandan ro̱o̱dä. So cä guic in ta̱m kɛ ta̱a̱n ku kɛn mɛckɛl nɛ lo̱k kä ŋa̱tdɛ go̱l kɛ te yiëë rik ni ti dit luɔɔk ti dit lat kɛn kɛ. Dee lar tɛth lɔaac kɛ ta̱a̱n dɔ̱ cia luk mɛ cɛ nɛn ta̱a̱n lat yɛn jɛ kä tëë luɔɔk ŋuan bä te lɛ yɛn ka lan wen kam Nuäärä kärɔ kä ta̱a̱n kuäär na yɛ social media bä luaŋ yɛn kɛ. So dee jiök wiaa wä nhiam yun ti dan canɛ ram thi̱n nɔ kɛ duk ɛ tɔ̱. Mɛn go̱o̱r ɔ bä lar yɛn i̱ cɔal ji̱ käny. Ala kɔn ji̱ käny dhɔran cɛ dak cɛ rɛ dhɔr ji̱ Fangak. Ala dhɔr da̱rä wä tɔ̱ cikɛ dak in most. Especially ɛn gat Gaa-jaak. So mi cɛ jɔɔc Nasir jɛ dak yɛ thil raan mi te thi̱n. Cɛ ɛn dee gui̱i̱dɛ lɔcdɛ tɛth pɛrɛ ɣöö mi ci mac wut bä mi yɛ dak yɛ thil raan mi te thi̱n. Kɛn ɛ loŋ cuk ci ram mi te kä Nasir kɛn Ulaŋ ci lɔcdɛ dee tɛth. Köön da̱k ɛ tuɔɔk gua̱a̱mɛ kä mac wut kɛnɛ loŋ ci ŋot ɛ jek ɛ jek ɛ ji̱ Nasir. Köö dee na ɣöö thi̱n dee kuakiɛn dee ɣöö nyuak kɛɛl a thok gaat Kiir. Mi ci wec mi ɛ da̱k bä ŋot ɛ jek ɛ nɛy ti la Gaa-jaak. Köö bi na ben ba kuak ben nyuak kɛɛl kɛ tin kɔ̱kiɛn ŋuan bi na ben ril gua̱a̱k kɛɛl. Kä bɛ jɔɔc ni ɣöö nakä ni dämuɔɔr puc tëëk mi la nyooth mi la ŋäc ji̱ jɛ gɔaa ni ɣöö tëëk mi tuɔɔk mi bi jɔɔc kä feeling du. La bi ji̱ ram pɔl pɔl köö ca wecdu ca däk. Inɔ. Mɛn dee ku lar yɛ la riɛt in walɛ. Ɛ ɣöö ɛn tëëk mi ciɛ ŋɔ̱ŋ mi la lat kɛn guamɛ kä social media kä lat jɛ bä raar la na guic ni kä kɛm la ma la lat kɛ. I̱ yɔc ci raan Gaa-jiök cɛ Gaa-jak cɔl Gaa-jak bi Gaa-jak gaak i̱ ŋu cɔal kɛ Gaa-jak i̱ yɔc Gaa-jak ci raan Gaa-jiök ri cɔl Gaa-jiök bi Gaa-jiök gaak i̱ ŋu cɔal kɛ Gaa-jiök. Ɛ nɛy di cä lɛ guic ti nhɔk ciötdiɛn kɛ Gaa-gua̱a̱ŋ. Kä tɔ̱tɔ̱ kɛ ciöt kä kɔn cikɛ ti jiäk ti kualɛ ka̱m ni kɛ kɔn la kuëth. Ci ciöt kuäthä kɛ ciöt ya ca kɔn wal a gua̱ndan Kiir. Mi nyuuth mi jiök raan a ji̱ raan ram mɛni ŋa kɛ do̱r cɛ dee mɛn a duer. Mi kɛn raan riɛt in koolɛ tek kɛn ɛ lar nyi kɔɔr cɛ ɛn ɛ tɛ̈ mi jiök raan ɛ Gaa-jak ŋun dee ku lo̱k thi̱n ɛ kɛn Gaa-jak la thuɔ̱k. Guiɛ jɛ mɛn te kɔn thi̱n mi nyun nyun lɔ̱ŋ kä nɔmɔ ɛn te la di̱i̱t la di̱i̱t mi a wee Gaa-jak bi Gaa-jak jek bec bɛ lɛ la mi di̱i̱t ti yɔ ca wee Gaa-jiök wee Gaa-jiök lɛ la mi di̱i̱t. Kuac mɛ lɛl kɛ thi̱n kä ci ciöt mi la kueth ciöt mi ca kɔn ni wal. Kɛ ta̱a̱ puth ni tëë can jek cua kɔn iner kɛn kɛn thɛɛ kɔn tɔ̱. Mi ŋuɔ̱n kɛn walɛ nɛy ti di̱t ti la gua̱n kɔn ti la gua̱ndan. Bɛ raar gua̱ndan kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn gua̱n lɛn kɔn. Ci ciöt yal Gaa-jaak ɛ puɔ̱th mi ba ben ka̱m Gaa-jaak gua̱n lɛn diɛ ni ŋa̱t. Ni rɛ̈ɛ̈. Jɛn i̱ kulɛ ben lɛl nɔnɔ cu ciöt dee kulɛ cɔl naak ciöt ram in di̱i̱t la kun cua kulɛ bit kɛ thɛk ɛ jak mɔ. Mɛ ciöt Gaa-jiök bä diɛl jɛn ɛ thɛk. Tɔ̱tɔ̱ dee kulɛ jiɛɛk di gar mi ku kɔn wä thuɔ̱k mi ci ɣöö mi tɔt mi ca develop la lɛl jɛ la mi jiɛɛk ca jɔkda lɛl kɛ la kueth. So la cua develop la kueth mɛn dee kɔn wä lo̱k ciötdan dee kɔn wä cɔl di pɛr ɛ ɣöö kä Nuäärä ŋuan bä cɔal kɔn ji̱ käny ni kɔn dee lo̱k mi jiök raan ji̱ käny kä kɔn dan diɔk. Ɛ luaak jiök luaak i̱ ji̱ käny, jiök raan bɛ tiɛw i̱ ji̱ käny, jiök ji̱ raan Fangak ji̱ käny. Diɛ jɛ thil mi dee yar di lar ɣä thuɔ̱k kä ji̱n ji̱ käny la thuɔ̱k. So kɔn cuan rɔ lo̱k kɔn can ti ji̱ riɛk mi di̱i̱t. Inɔ dee lar ɛn ɣöö guäthnikun diaal la ram bia ɣɔn nɔ kä ɣöö lar jɛ dee tëë dääk mi dee tuɔɔk kamdan. Jiɛk ɛ ram mi jiɛk. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn bia nyɔk ŋäcni ɣöö kɔn can tekɛ nɛy ti Nuäär wewni ti ci kac kui̱c ti jɔc kä nɛy tɔ̱. Mi raan Gaa-jaak bia ŋa̱c ɛn ɣöö Nuäär wew kiɛ tin cɔal Gak Col kɛ Thɔn Aliɛk jɛn ciöt ya ka̱m kɛ jaak. Kä cɔl kɔn kɛ jɛ kɛ ɣöö cikɛ te different kɔn. Mi ɛ Gaa-jiök bɔnɔ. Ala ram buk la bä raar ɔ kä social media. Mɛn te waŋ du thin ɛlɔ̱ŋ kä guic yɛn ɛ bä la na mal lat ram bia bä raar kä social media. Ɣɔr ram mi ci kac raar mi kun a lɛ bɛ lat jiɛk kun a lɛ bɛ dɔl. So banɛ ka̱n ala ɣɔr ram mɔ cɛ thiay kɛ ram mɔ kɛɛl. Banɛ yu te tɛr kɛ jɛ kɔn nɛy diaal la Nuɔɔrä ci ma ji̱ kɛny kärɔ. Ba na dhil lar duundiɛn ɛn ci kɛn ɛ lat. No matter of what. Ɛ cäŋ ji̱n important ɛŋu mi ca i̱ guiy wäk ja̱a̱ŋ bi na nɛy tin lo̱k ja̱a̱ŋ bikɛ dhil ɣak kɛ ji̱. Bikɛ dhil ruac kɛ ji̱ ba ciöt ba lat ɛn ɣöö ci mi jiäk ci lat kɛ ɣöö ci jɛn duɔɔp ci cä gɔaa ɛn ɣöö kulɛ wä wi̱i̱ na näk bi yio̱w kulɛ jiäk ji̱n kärɔaad kua dhɔr lɛ bändäk. Ba dhil lat i̱ inɔ. Bat ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi lat kɛ raan duɔɔk thi̱n ɔ. Cɛ ta̱mɛ wut i̱ ca ruɛy gat kuɔth cɛ ŋi̱i̱c ruac i̱ gua̱a̱m cä bi raar cä ruacdɛ cɛ ben gak. Inɔ mɛn ram mi dɔ̱diɛn kä ji̱ kɛny bä dee bä raar dee ben gak mɛ Nuäärä kɔ̱kiɛn na ben ca ben gak gak jɛ ni kɛ wee mi jiɛk cɛ lat ni kɛ gak Nuäärä. Kä kɔk kɛn wec. So ci nɛy ti ŋuan cikɛ thuk kɛ duundiɛn ɛ cam mi jiɛk. Mi nyuuth nɔ mi tëë ram bi lar rɔ inyɛ kiɛr mɛ lɛt ɛ gɔaa ki ca dee lɛl ni ram mɔ thilɛ guic dɔ̱ŋ dee guic dee ŋa̱cni ɛ thiay. Kua raan Gaa-jaak kua raan ci ja̱a̱n ɛ jɛn wee ɛ thiay kɛ thilɛ mi dɔ̱ŋ mi dee wä ɣɔɔ ram mi kun a lɛ bɛ näk ɛ näk ɛ mɛ jɛn. Kön gaat kuɔth ŋa bi kɛn ɛ päl. Ɛn tɛɛ Nasir cɛ dak already. Ci kɛn ɛ dak kɛɛl kɛ wut yal cuɔr kam cuɔr a lɛ kɛ ji̱ kɛny ti kɔ̱kiɛn ci mɛn te gat wuth ma̱a̱cni. Ci kɛn Nasir kɛn dak ɛn tɛɛ bikɛ lɛ ɣöö nyɔk bikɛ kui̱c ɛmɛ bi kɛn mɛn nyɔk ɛ dak kɛ ɣöö ban wä lɛ thil gua̱a̱ wä kɔm thi̱n kä ŋa̱a̱ kɛn kɔn gua̱a̱ mi kɛ Ethiopia moc kɛn Ethiopia ni kɛ yio̱w ba kɔn lat jiɛk. Ɛ bɛr. Ɛŋa la wadiɛn, wadiɛn ram mi tekä interest diɛn lät kɛn dɔ̱ jek yio̱w Salva Kiir Mayardit ki jek yio̱w kɛ. Jɛn dee ben la support rɛ dee kɛ support ci raan dee support maar ni kɔn kɛ. Kömi maar yɛn kɛ ɛŋu näk kɛn mɔ. Ci cɛŋ i̱ ka̱n dhol ci ɛn ja̱a̱n näk ni ram mi ca yiɛn ɛ tekä thiec ji̱n mi raan mi tec kä kumɛ kä Mathiaŋ cua bar ji̱ thiec ji̱n ɛ ja̱a̱n. Ci näk kɛn. Ti diaal tɔ̱ kɛn diaal ba kuɛn wi̱i̱diɛn kä kɛn kun a lɛ confuse tɔ̱ kɛn nööŋ ja̱a̱ŋ ji̱ nath ti bi na kulɛ bi näk wi̱c nyuur kɛ na kɛɛl. So ji̱ ram bi tekä ɣöö i̱ ɛ i̱ ca lo̱l nyɛ kiɛɛr ki ruɛy nyɛ kiɛɛr i̱ ca kueth Gaa-jiök ɛ i̱ ji̱n kɛ ji̱n Gaa-jiök bi wɛy i̱ ca wur yal gat ɣöö ma̱c kɛn ɛ kɔaŋ cuɛr alɛ a kueth Gaa-jaak ji̱n ɛ ji̱n thia̱a̱c di̱t thil mi dɔ̱ŋ mi ba lɛl i̱ gölkɛ nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti i̱ jiɛɛk ci ka jaak. Cikɛ Gaa-jiök cikɛ Gaa-jaak cikɛ kɔn lo̱k cikɛ Nuɔ̱ɔ̱r diaal lo̱k. Kɛ näk kɛn kɔn kɛ bikɛ yio̱w jek kɛ raan mi nhɔk i̱ dee yil näk dee yil nöök naak i̱ bi näk. Kä näk kɛn kɔn mɛn kul ŋot laak nɛ kɔn kɛ jɛ ŋu. Ɛn la na lɛt yɛn i̱ ciaŋ ni politician canɛ kɛ cop kam kä woor kä kɔn kä ku kɔn bi näk ɛ buɔ̱m kɛ canɛ thil luaŋ. But kɔn ci ŋot kɔɔriɛn tëë mi go̱r kɛ kɔɔriɛn. Cɛ com bä video fan ni raan mi lo̱k ji̱ kä wi̱i̱ mi dɔl tök kɔɔr la ŋɔ̱a̱ŋ ɛ ben la ya dhɔl. Nɔmɔ cɛ lar yɛ yɛn. Cuanɛ ro̱o̱dan moc kɛ division. Division ɛ jɛn kut kɛn lɛ go̱r jɛn ko̱r yɛn tɛɛr kɛn kä bikɛ na daak kɛ any different way. Bikɛ na kuɔth mi kɛ na bikɛ na kuɔth kɛn kɛ dupɛ tɔ̱ bikɛ na kuɔth kɛ pa̱nykiɛn kɛ watkiɛn bikɛ ŋɛɛny kɛ na moc kɛn kɛ yio̱w piny bi kɛn na ben gaak kä social media ɛŋu la ram lɛn mi jiɛk mi näk nuɔ̱ɔ̱rä. Kä bikɛ cap ɛ dɔ̱ŋdiɛn bi kɛn lat la bikɛ na kuɔth directly ɛn wee yɛn cieŋ ŋak ci mëë lat ɛ cɛŋ i̱ yɛn Gaa-jaak dee yɛn biɛt. Kä Gaa-jiök mëë kɛn i̱ cɛŋ kɔn jiɛk kɛ i̱ täŋ cɛ ja̱a̱ŋ tëë kun a lɛ cɛŋ jiɛk cɛ kɛ päl köök kɛn i̱ ri moc yio̱w. Wëë lat ni Nuäär ti kual cieŋ jiäk ni kual cieŋ ni kɛ jiäk kɛn diaal. Kuɔl bɛ rɛy dɛɛr ku nal. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn cuanɛ rɔ̱dan moc division kɛ kɛn nyuɔn nyuɔn tɔ̱ kɛ guɛy kɛ tɔ̱. But ram in cia bä raar ci lat kɛ thokdɛ. Ɛ canɛ nɛn kɔn Nuäärä kɔn diaal ci ma kɔn ji̱ käny kɛ rɔ bä. Canɛ nɛn lar jɛ rɔ i̱ gat kuɔth ca dee lɛl ni tɛmɛ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn ba lar ca moc kɛ yɔw. Ba dhil a tɛk. Mi ciek bi mɛn tin la mɛn Nuäärä tin ŋäc jɛ gɔaa Nuäärä bi kɛn a tɛk. No matter of ɣöö ji̱n ji̱ ka̱ny, ji̱ luaak, ji̱n ram raan bä tiɛw, ji̱ raan pan gak. Mi cak ji̱n a Nuäär bia attack, in ciek mɔ mi kɛ yɛn, mi ɛ ciek ci yɛn. Mi ɛ wut, bakɛ jɛ kɔn wuni ba lar min lot. Kä social media. Kɛ ɛn thiek na ɛ ba lat ɛ waandɛ, ba jiɔam ɛ lät ɛ mɔ jiɛk. Mi ɛ rom ɛ nɛy ti lat Nuäärä. Kɛ ɣöö mɛ lat kɛ gar ca mi jiɛk, cɛ beyond ti diaal. Kɔn canɛ thuk ɛ lia̱a̱. Kä nɛy ti a näk ti yɛn lɛl mal lat ba ka̱m raar ba nyɔk war. Ci kɛn bi jal. Ala di̱t ɛ la kɛt kɛ nya juɔk kɛl mi ci bat luaac kɛl mi ci rɛ bat mi ci bat luaac cia thuk. Nɛmɛ ca bat luaac tekɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. So ram mi te kamdan kɛ ja̱a̱ŋ mi ku ja̱a̱ŋ support ɛ ja̱a̱ŋ na näk. So ci ram ba mal pa̱t wec jɛ rɛy tëëkɛ mɛ dɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö kɛ ri̱wdan thilɛ lɔc ɛ jɛn dɔ̱ŋ bɛ lɛl ɔ. But mi wee te nɛy ti ci ta̱a̱ kua ɛ fiɛl kɛ jɛ mɛ. Dee kɛn bɛc jɛ kɛ lɔ̱ŋ kɛ kɔr run ti ŋuan. Cɛ diaak kɛn kɛ rɔ mɛ gaatkiɛn dee kɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa ɛ Nuɔrä ɛn ɣöö nɛy ti ɛ garan ci duɔ̱ɔ̱r jek kɛ ta̱a̱ yɛ ci gua̱n ɛ la̱t mëëdan. So cɛ gɔaa koc ca rial kɛ man Nuɔr diaal ti bi yɛn mɛn ci gaak. But banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa luäk mi wäk yɛ mi ji̱ ram mi ɣɔr ran confusion wi̱i̱ wä cuɔ̱ŋ jɔɔk wut mi yal kɔŋ cuɔr a lɛ wi̱i̱ cuɔ̱ŋ jɔɔk wut mi yal ruɛy gar kuɔth kɛnɛ lo̱o̱l. Ba i̱ guic la ci thiay thil guic dɔ̱diɛn ba guic mi guic mi kɛ ɣöö thil mi dɔ̱ŋ mi di min ɣɔr kɛ gɛr ɣöö ci thiay gɛr ɣöö nhɔk mi lat kɛ ja̱a̱ŋ ni ɣöö nak Nuɔrä. So bi Nuɔrä bikɛ dhil ruac kɛ ji̱. Nɔmɔ dee ka̱m ji̱. Kɔn ji̱ kɛn can kɛm rɔ kɛɛl banɛ riɛkdan banɛ guic ba kɔn kun luak thi̱n ɛ Nuɔrä kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö nɛmɛ mɛ ram mi an nyuur kɛ dɔ̱ cɛ wä ben bi ŋa̱ŋ wä ben luaatdɛ ba ɣɔn kɛm wi̱c. Tɛth thilɛ gua̱a̱k kɛn da̱k a lat yɛ gua̱a̱k. Ro̱l Gaa-jaak mɔ tämɛ. Kua ɣöö tëë kɛ Ethiopia. Ɛ jɛn kulɛ gɔaa yɔ ram cɛ lɔcdɛ lɛl köör lɔcdɛ nyiŋ bɛ wä kɛ bɛ ram cɛ lɔcdɛ nyiŋ la ka̱a̱c kui̱c bɛ wä ro̱l bo̱o̱ny bɛ wä nyuuth thi̱n. Gaat kɛ na te ni ko̱ri thi̱n te jɔɔc jɛ kɔaŋ mi kɛn ŋa̱c i̱ bɛl ciɛk ɛn ja̱a̱ŋ bikɛ na tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r bikɛ Nuɔ̱ɔ̱ri jak ba ma i̱ yɔt bikɛ bɛl tin ca bi kɛn kɛ wä gɛt. Inɔ. Nɔmɔ tëë thi̱n lɛni jɛn ɛn ta̱m. Ɛn dee lar yɛn ɣöö kɔn can rɔɔdan cuŋ. Cuan rɔɔdan jakä na yiëëdan. Mëëdan cɛ jiök ni ɣöö na ca kä moc kɛ ca kɔk kɛ dup ti ŋuan. Ti mi kɔn tiit kɛ bikɛ kɔn dak ni piny yun ti Nuɔ̱ɔ̱r ni bɛ kɛn dak. Mëë wal mɛy kɔn bɛc. Kueth kɛ wut i̱ cɔal i̱ Galuk Rɛt, kueth kɛ wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ, Dɛn Tuaŋ. Kä wa mi moc kɛ gat kui̱ ruac bä kɛ ruac ni ɛn a ti tiɛni. Go̱r kɛ dee kul disappoint dee radio päl. Ta̱a̱ ɣɔr ni wärä kɛ jɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ disappointment bi raan ben ram kɛl bɛ lɛ ben la raan luaak Kuɔth gup bɛ ti jiɛk bɛ lat ti dee na disappoint. Tuël ɛ tha̱a̱ŋ nath cuan wä ko̱r. Ko̱r dee kulɛ kɛn ni na nyieny dee kä nak na. I̱ na nak nyuur. Köör thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ dee lar dee na thi̱n wä na ro̱l buny wa na näk ɛ bär ŋot ɛ wa jiäkni ko̱r. Tëë nɛy lɛl ci rom ca moc yio̱w kä lat mal. Nɛy kulɛ wä mi näk nɛy kɔn ja̱ kɛ Nuɔ̱ɔ̱r te kɛɛl. Kɛ nɛy tin bä tin kueth na ji̱ social media kä. Kueth kɛ nɛy tin kula figure tin kula waŋ kɔn ti ruac. Tin kua ruacdiɛn kua lɛ guic in mɛ kac na nhial lɛ guic liŋ liŋ nyiŋkiɛn ba translate. Ba jiäk ni wä nɛy tɔ̱ tëë mi lat ɛ kɛ. Mi ca wul guic nɛy. So kueth kɛ go̱r ɣöö dee kɛ disappoint dee kɛ lɛl. Dee kɛ rɔ kulɛ woc kä social media. Jɛn in la ni rin mëëdan kɔn cuan rɔ päl jɔk. Especially ɛn ɛmɛ mi raan ɛ ɣɔn. Bi nɛy dhil ɛ gɔaa köö cä ruac ɛ päl go̱o̱r ni kuëth bi nɛy kuëth kuëth mi jiääk. Cä bi nɛy jiääk ɣöö mi go̱o̱r ni ko̱r bak nyieny ɣɔn jɛ. Köö nyieth ɛ mi jiääk ɛmɛ lat lät kɛn ɛmɔ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä thilɛ mi dɔ̱ŋ jɛn lia̱a̱ te ni jɛn kamdan ɛ käm. Mi raan ɛ ɣɔn kä ji̱ ram mɔ kä ji̱ Nuɔɔr cu päl wä i̱ dämɔɔthu ki i̱ guuthu mi wëë ɣɔn ɛ wëë i̱ jiök lueek rɔ i̱ päl ruac Nuɔɔr i̱ Nuɔɔr nakɛ. I̱ dhil la duɔɔr. Thilɛ important, thilɛ ram mi la important mi ci wä kui̱ ja̱a̱n banɛ guic i̱ important thilɛ jɛ ɛ wut di̱i̱t ŋu kä cɛ wä kui̱ ja̱a̱n ɛ jɛn wä cɛ ŋɔak kui̱ cɛ di̱t ɛ kui̱ ba dhil la duɔɔr. Kä banɛ la duɔ̱ɔ̱r kɛɛl a thil nuɔ̱ɔ̱r kɔn canɛ rɔɔdan woc kä nɛy ti la ji̱ ŋa̱t kän. Ja̱a̱ŋ wä gua̱a̱rdiɛn banɛ duɔth kɔn nuɔ̱ɔ̱r i̱ yɔm wä kuɛ̈ɛ̈ni kɔn banɛ rɔ ŋäc ni wä kɔn kui̱ kɔn gua̱a̱r tɔɔt banɛ wä cieŋ thi̱n ɔ ku kɔn luäŋni county kɛɛl banɛ wä nyuur dee kɔn lɛ nyuur thi̱n. Dee nɛy ti kɔ̱kiɛn i̱ wä ja̱a̱ŋ dee mɛn wä ja̱a̱ŋ dee kɛ mɛn dee kɛ mɛn bɛ gɔaa kɛ puc. Kɔn. So nɔmɔ jɛn la na guic in wä dee kɔn lat. Wäc ni rɔ kɔɔriɛn. Ɛn guur kɛ ji̱ ram mi nuɔɔr mi ŋäcɛ mɛn lät guur ɛ mi jiääk cu nuɔɔr mi kueth guur cu jiäk cu gua̱a̱r kueth kɛ guur cɛ thiay. Näkɛ na ko ja̱a̱ŋ ni wä nööŋ ba nuɔɔr bɛ näk baŋ thil ciöök. Ca kuɛn ca pal kɛ ca kuäär diaal a pal kɛ ba na wä näk ni rɛ cieŋ. Bi dhil wä luäŋ ni guur ci bi luäŋ ni nɛy ti kueth. Nɔmɔ dee lar yɛ kɔn ji̱ kɛny thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r mi guic mi dee lat. Inɔnɔ. Duŋ Nathir ɛ duŋdan kɔn diaal jɛn guic yɛn la na wiɛɛn i̱ ciaŋ mëë dan la ni kueth ɛlɔ̱ŋ kueth ji̱ may wut ɛ tɔ̱ ti la may county kɛ guic ji̱ ci. Waŋ ni dee na ku nyuur kuan na la näk kui̱ wec. Yikɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ thilɛ ram bi min wä ja̱a̱ŋni. Cäŋ ɛn cɛ thuɔ̱k ɛn ɛmɛ ba nyɔŋ kɛ jiökni wiaa kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä kudun bi raan duɔ̱ɔ̱r baŋ wiaa jiäk kɛ kui̱diɛn. Ci ja̱a̱ŋ ɛ bi nhök ɛ wä kɛ tekɛ budget kɛl kɛ. Kɛ budget in la da̱a̱k ɛ cäŋ ku country kɛl ba wee go̱r kɛ nɛɛnɛ kä nɛy minister nɛ kä do̱r ɛmɛ nɛ. Bikɛ ŋa̱k ben jiäk ni kɛ dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ca mac wut bi mɛn ɣöth ba ji̱ kɛ wä nööŋ röl ja̱a̱ŋ ɛ kac ɛn ɛ lat kɛ baŋ mi bi na jaak po̱c cieŋ kɛl ba mi jiääk. So cuanɛ dualɛ kɛ cua rɔ pɛl jɔɔrɛ kɛ. Kä raan ci lɛt la mi lɛt mi ci ɣɔn ji̱ raan kui̱ luɔtdɛ cu guic ɛ tribalist. I̱ ɛ pek i̱ ci gaa jiök i̱ gaa guaŋ i̱ ŋu. Ŋäcni ɛ gɔaa ni ɣöö ruɛy kueth jɛ köö cɛ ɛ kɛn nɛy ti näk na kä la bëë ca po̱cɛ kɛ ɛ wut mi di̱i̱t nɛy diaal bit na nɛy ti ŋäc ɛ lɛt kɛnɛ bit kɛ. Ci gat ruth mac nɔ guic yɛn ɛmɔ la kɛɛk ni ciötdɛ mɛ thilɛ mi lat ɛ bit la ri̱t ɛ cu riɛt kueth gua̱a̱t tɔt mëë ciɛ guic na kac nhial yɔ biɛt. Näk ɛ na mut ɛ taŋ di cun. Ram mi cia puɔ̱c jɛ rɔy jɛ la mal bä kä social media bɛ ruac kɛn ɛ lo̱l kɛ wut yɔal kɔaŋ cuɔr alɛ. Ci kɛn puɔ̱c kɛ mɛn lät kɛn. Kɛ jɛn kuak la tɛk ɛ kuak la kueth kɛ jɛ. Kɛ ci kɛn na dee näk kä mat kɛn ɛ ɣöö kueth kɛn na kä bikɛ na bɛ lɛŋ kä social media ci cuɔ̱ɔ̱ŋ nɛ mɛ lia̱a̱. Ci ŋa̱r. Nɔmɔ dee lat yɛ mɛn dɔ̱diɛn dee lat yɛ nuɔɔr kä ŋuan generally. Ɣöö yɛn ga̱rɛ. Ala tin dhal kɔn ja̱a̱ŋ kɛn bä tëë. Ɛn cɛ lɛ liŋ ɛn ɣöö ma kuac ɛ ci rɔ jiɛ cɛ ŋi̱i̱c cɛ lɛ tëë ti ci lɛ tuɔɔk kä jɛ kualɛ kui̱ny mi kɛ thuɔɔk kɛn bikɛ a ka̱a̱cni. I̱ cɛ lɛ tëë nɛy riɛl ɛ jak ti delegate ni lɛl wä rom kɛ kuäär bikɛ lɛ wä ruac kɛ kua̱r Salva Kiir Mayardit. So nɔmɔ dee gɔaa ni ɣöö mi da̱a̱ kac so mi da̱a̱ thuɔ̱k kɛn dut tin kual a dhal kɔn. Mɛn ku ko̱r lɔ ŋot cɛ thuk jɛ ko̱r la cäŋ ci kɔn kɛc ba ɣa̱ bikɛ yio̱w bi kɛn a pal. Canɛ kuɔk ni yɛ thi̱n wä gua̱a̱th wä bi bia nɛ ram mɔ wa kuɔk mal wa kuɔk mal wä muɔc yɛ yio̱w bɛ mɛn lat bɛ pal bɛ duc ni nhiam la. A jɛn ci ko̱r kulɛ thuɔk a jɛm. Duŋ kɔn ni la te ciɛ la kɔn duŋda rɔm thi̱n ca kɔn dia dap kɛ juɔr kɔkiɛn ca kɔn dia lat kɛ jiɛkɔn wä la ŋa̱c kɛ ba kɔn lat jiɛk banɛ luɛŋ bä banɛ wä nhiam rɔm. So mi ɛ ŋa̱t dee ji̱n ma kuac da̱a̱ duer mi jiääk. Gɔaa ni ɣöö ca dee kɔŋ ji̱ ɣöö ji̱n kap ko̱r. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi kap ko̱r nɛy tɔt kä wi̱i̱ ɛ kumɛ dɔ̱ŋ dee wä tiam. But ci dee luɛŋ di nyuur wecdu la ci lo̱k mëëdan mi ka̱n gat ala luɛŋdu kä mëë ti̱i̱ kɛ riɛt mi lar riɛt mëëdan kol tin bɛ kul tin. Ji̱n wä luäŋ ni ca gat luny mi a gat luny tin tekä thi̱ji̱n. Bi cu ŋa̱c ɛn ɣöö mëë ci lar ca la lät cäŋ lɛl wee bi ruac in ji̱ kumɛ dee kulɛ gɔaa. Cu mi wi̱i̱ wee ji̱ kumɛ ka̱n gat luny ci ŋu kulɛ lat. Puɔ̱nydu ba i̱ käm ba i̱ naŋ ni käm Blue House. Kɛ mëë ci ɣɔn bi lät ni cäŋ mɛ kɛn i̱ cop. Ala ja̱a̱ŋ go̱o̱r kɛn i̱ buɔ̱m buɔ̱m na dhuɔɔk ba kɛp ci ɣöö tëë mi mal mi go̱o̱r kɛn. Nɔmɔ dee lat in nuɔrä ŋuan in raan mi ti kui̱ kɛl mi ti kui̱ nuɔrä ci mi rɔɔdu teni thi̱n. Kä bi ŋa̱c in ɣöö kui̱ cuc kä kui̱ liɛth. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn mɛc thilɛ kɔn kuän kɛ ɣöö kuän ca ba̱ny ja̱a̱ŋ ba kulɛ jɛn kual go̱r ɔ dee kulɛ wä jek. Mi ji̱ ram mi̱th kuan cu bä kui̱c ɛmɛ bi kulɛ ka̱a̱c cɛŋ kɛl. Mi ji̱ ram dual kɛ lia̱a̱ cu bä kui̱c ɛmɛ wä lia̱a̱ bɛc bi kulɛ ka̱a̱c cɛŋ kɛl bi na pal. Gɔaa ni ɣöö nɛm rɔɔd wer wä rɔɔd wer kui̱ ja̱a̱ni. Inɔ. Mi ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱r mi ŋäcɛ ca dieth kɛ nuɔ̱ɔ̱r bi nyuur kui̱c mi ŋäcɛ jɛ kui̱c mi te buɔth kä kui̱c mi te lia̱a̱. But ci mɛ kä kui̱du. Li̱w thi̱n gɔaa, näk buɔth thi̱n gɔaa. Kökɛ nɛy tekɛ rɛw tɔ̱. Kä nɛy ku kɔn lɛ thɛr tin naŋ lɛɛri tin kua kɔn lɛ dhɔl kɛ köök ŋa̱c yɛ la na luɛŋ. So nɔmɔ mi daa thuɔ̱k dee jek ɛn ɣöö gök cɛ duer cɛ la̱t. Cɛ la̱t ciɛ kɛn kɔn ɣɔn ɛmɛ dan lar ɛ riɛt ɛ dan bɛ mut kap. Nɔmɔ tɛ cäŋ lɛl mut dɔ̱ŋ lar ci ja̱a̱ŋ mi dual kɛ dual i̱ dual na cäŋ i̱ kä mi daa kac dee gɔ̱a̱n jɛn dee gɔ̱a̱n ɣöö dee cäŋ ni jiɛ kɛ ɣöö dee ni cäŋ ɣä bɔ kɛ nɛy Salva Kiir. Ɛn bal ɛ guic mɛth cɛn bi ruac ɛlɔ̱ŋ wal kä jɛ. Duŋni ɣöö yɛn Nuäärä kɔ̱kiɛn dee jiɔn ɣöö mi ci raan duɔl la̱t. A cia jiɛn thi̱n. Jiɛn nath kä duɔ̱ɔ̱r jɛn cia guic bɛ kɔn thuk ɛ näk. Kä ti bɛ te dhɔaar mi di̱i̱t. Ɛnɔ mɛn dɔ̱diɛn dee lar kui̱ luɔk ala luk. Lakin a ti jɔk ba tiɛ jɔk cien tamɛ cal tiɛ jɔk wa cal naŋ cieŋ kä 15. Mi lon cieŋ kä 3. Ɛŋu la ja̱a̱ŋ luk a ti jɔk a jɛ mɔ? Ala ja̱a̱ŋ mɛ la kɛn a ti luk jɔk. Dee rɛw dee kɛ ni car ti dee ti thi̱n. Mɛ nhiam ɣöö ja̱a̱ŋ go̱o̱r kɛnɛ gɔaa ni ɣöö bi dɔ̱ di election dee ben dee gat jɛ kɛ ŋot ka luk ni lat. Cäŋ i̱ car yal kɛ ba election lat kɛ jɛ ji̱ ŋa̱t kɛ dee kulɛ nyɔk naŋ ruɔ̱n dɔ̱diɛn. Ɛ kɛn mi dee kɛn luk gaŋ piny kɛ jɛ. Ba kulɛ wä ruɔth kɛ luk kä election ben bi na cu thil space. Inɔ bɛ cu thil dɔ̱ bi gat ma car wee kan campaign lat kɛ kan campaign kan wä raar kan campaign ni naŋ raar. Dee election dee ɣä pak dee nyɔk naŋ kä 2027. Dee kɛn guam nyɔk naŋ näk kɛ nuɔɔr nyɔk. Kɛn dee kɛ luk gaŋ piny i̱ go̱o̱r kɛn wee ɛŋ ba lɔ luny mi a duɔr postpone ba lɔ luny kui̱c mi ca ŋa̱c ci guay election cɛ wä. Dee kɛn lat nɔmɔ kɛɛl kɛ nuɔɔr tin ci rɔ jiäk ɛn ɣöö bikɛ ja̱a̱ŋ lät kä. Ala kadamni ja̱a̱ni kiɛ cäŋ kadam bä ciötdiɛn ɛ slave. La lɛt kɛ la nɛy ja̱a̱ni ja̱a̱ŋ ja̱a̱ni. Lɛt kɛn ɛ nɔmɔ dee kɛn lat ɛn delay mɛn mɔ can delay mɛn lat. Bia kul te kuɔɔrɔ. So mɛn dɔ̱diɛn dee guic ɛn ɣöö kɛn diɛ jɛ tiɛ mi go̱o̱r kɛn ɣöö lɛt kɛn kuɔɔl wi̱i̱ a dhal. Kɛ cäŋ i̱ kɛn rial ɣä jɛ mi dee ɣöö lat kä kɔɔt. Kulɛ te mi lak wi̱i̱ a cuäŋ. Kɛ ɣöö luk mi tëëdi luk mi ŋot gua̱a̱r ɛnan la ya mɔc ɛn ɛ gua̱a̱th mi nanan. Cu ni̱n la luk cua lɛl ba lɛl run ba lɛl muɔl ba lɛl muɔl tiec luk jɔk ɛŋu tëë nɔmɔ. So nɔmɔ kuay lar ɣöö yɛn guic nɛ gɔaa kä ɣöö ja̱a̱ŋ mi la kɛn luk kap jɔk go̱o̱r kɛn ŋu kɛn kɛ rɛw tëë lat yɛ ti. Ɛ jɛn ɛn camera jiɛk ɛn kä duɔɔr lɛt ɛ la cɛ karab wulɛ bä kä cɛ ɣɔn duni camera lɛl. Ala nɔmɔ go̱o̱r jɛ banɛ guic thi̱n gɔaa banɛ waŋdan bɛ tekä social media kä yɛn i̱ tekä Jubɛ tin te thi̱n kɛ na thi̱n ba ci ci gul pɛl ti te kɔr gat ma car. So go̱o̱rɛ bia guic gɔaa kä bia tin lɛr rɔ bä bia liɛŋ kɛ thiek yɛn kɛ na cia dee cɛ nɛy ti nan ti kɔn nɛy la rɔc kɛ social media ti. Guic jɛ gɔaa kä ɣöö ŋu lɛt ja̱a̱ŋ mɔ kɛ piny mɛ dee tuɔɔkɔ kä nɛy tɔn kä kɔɔt. Ɛnɔ. Guic jɛ thi̱n a gɔaa. Kɛ ɣöö kɛn ti diaal kua naŋ ti evidence naŋ kɛ cikɛ fail kɛn diaal cɛ thil mi thuɔ̱k mi wä lɔc nath. La ram a naŋ kɛ bɛ wee muɔc a yio̱w bɛ gɔny bɛ wä thil cäŋ. Ɛnɔ, kɛn tɔ̱tɔ̱ dee kɛ lat yɛn ɣöö kɔn can te guic a gɔaa. Can te guic a gɔaa. Guic ni kɛn dup da̱a̱r rɔɔtɔ. Kɛ mɛn dee tuɔɔk thi̱n. Ɛ kä ci naŋ jɔk kä ɣöö dee election dee lɛl. Can go̱ny bum kä ɣöö ci election cɛ guam i̱ cɛ dee lɛl. Cɛ dee bɛl, dee dhil lat. Ɛnɔ. Kä election jɛn bi kula tëkdan. Kɔn tɛ cir kɔn nɛy ri buɔ̱ny yiër. Ti bi yiëë kulɛ ŋɔk cäŋ i̱ kɛ pɛr raar. Kɛn tam Salva Kiir Mayardit. Mi a election kulɛ lat ɛ ca woc. Dee kɔn kulɛ pɛl la, dee kɔn kulɛ yiëë. Riɛk ɛn ɛmɛ nɛy ti kui̱ enjoy ɛn ta̱a̱ Salva Kiir thi̱n ɛ kɛ Nuäär te ca jur kɛ yio̱w te. Kɛ te gaatkiɛn kä cikɛ gaatkiɛn lät kä pension dit. Yur gaatkiɛn i̱ Uganda kɛnɛ Kenya kɛ Western world. Kä thilɛ lɔcdiɛn, thilɛ future kui̱ kɛnɛ ŋu bi wä tuɔɔk nhiam gua̱a̱ mi cɛɛŋ kɛl mɛ cɛ do̱rä ku näk kɛ kuay lat jiɛk mɛn bi wä tuɔɔk cɛɛŋ kɛl. Cikɛ ruac thil. Kui̱ kɛn raan ɛ wea dɔ̱ bɛ jek ɛ li̱w bä mɛ dee gat lɔ jek cɛ ŋäc jɛn wa ba kä Nuäär mɛn kɛ ni thil lɔcni la kä duɔl lɔ a päl ba lɔ moc ɛ gat ɛ bä dee ni a kuäär bä cɛ kɛl dee mɛn cɛ la dee päl wi̱i̱. But time of record bɛ bɛc. Bɛ bɛc. Ɛn dee la̱t yɛn ɣöö gua̱a̱th tɔr mɔ jɛn bä ben com yɛ mɔ walɛ ɣän ni banɛ cäŋ diɔ̱k banɛ lip ki run mi cä rɔ li jiɛk time bä ben. Ɛnɔ ci time bä cɛ kuɛ alɔŋ jɛn banɛ kɛ wa̱a̱r kɛ jɛ mɔ walɛ duni lo̱k ni wä pa̱k social media. Ɣän ni lɔcdä tɛth yɛn ɛ ri ben ti bia te mal. Thank you.